Anu sojar sira. Waduh, waduh, Sang Hyang Catur. Ih, dong ada nak teka, mai sing orang-orang di pedang-pedang jani jani nah. Magelem karuna kala ya Drupada. Saja mula aing I Déwa. Luir merga pati ambek prapta. Kénkén cara merga pati ambek I Déwa teka mai. Yén tan sing saja banget, Tuan. Maka aling-aling Kediri Piratu. Yén sing pelih tiang narta I Déwa né salelet aling-aling jagat Kediri I Déwa né. Kebo semang ke sinada Kediri begitu ya. Oh, kebo semang ada I Déwa né. Wong mingkéné polah Sang Satria Maha Patih. Manjing ri kalan uni ri wisnan sira pati. Oh, dong kéné gelar satria, oi. Mai pedang-pedang saget Kediri nebot tangkah, sing orang Om Swastiastu. Rini boleh aja-aja. Iya, Déwa Guru, nyén turun Déwa, oi. Wah, bisa geni boyane. Wah, hei. Bisa geni, Déwa. Hei, ah. Gagal. Misi ngakonang dija mlajah. Ampun, éra éngkang. Yén kéné pasautné mirip sing inget rasané. Aku lupa-lupa inget. Saking pelih dija kadén. Woi, bisa geni puingan itu. Hei, bisa geni, Déwa. Apa nimitan niat sira ki kemo semeng? Waniya prapta ri Wismanta, prapta ri Wismanta apa wis kuwi? Hah? Apa kranane ki baru kebo semeng, teka mai bani macelep ka umah Déwa Nak Luh? Wapan agung dosa kurang pati poingan. Apa liu pelih Déwa né mati kén? Larakan anesti aneluh kenerang janda. Mati-mati wong tanpa dosa. Rare atuh aku. Hah? Luh nesti nerang janda mati anak sing lah pelih. Nak cenik né sing nawang unduk masih mati. Menawa tu kita mengat dari ulah tu. Ingat Déwa kén ulah Déwa. Ah. Oh, ha. Bisa geni. Bisa geni. Apa, apa, apa? Oh, mati-mati wong tanpa dosa, yayang kita singsal gede ulun mangkada. Oh, I Déwa ngraosang tiang ngamati anak sing lah pelih, kéto pun I Déwa tiang. Wong bebek apa ni kanang-kanang tu kalenda. Yén jani I Déwa ngelah kuping kadua, bébék, né jani kuping I Déwa mah. Lemah kana kita kamu dulu. Mapan yaya tinggi, ni bisa geni. Anglaraken kanang Sudarman kanang Candra. Anglaraken Sudarman kanang Darma Widi. Jagat ada dua, dua beda, ada Darma Satu, kalau ada Darma Weci. Yén tiang Darma Weci gelar tiangé. Mapan kegelaran kanang Darma Suci, wani wa. Maka kunang ulun anerang-nerang kanang jana, amat jani wong tanpa musuh. Oh, gitu, yén belajar ati tiangé. Siap. Ma bener gitu apa ngelarang Darma Weci ngelar apa gitu. Wenang ngamati-mati wong tanpa dosa makana. Iya, iya, teki. Ki Kebo Semang. Wong ngelaraken Darma Satu. Abéna pati ruwatek banu janu anu marwatan Kediri Raja. Oh, keninga. Mula déwa nglarang Darma Weci, dadi matiang nak sing laklih. Mula dané Gusti Patih nglarang namadan Darma Satu, wenang mabéla pati tekén panjak Kediri. Rani nganggo. Yan mangkana wedarti, menawa sampun andel santita di kanang sarina. Oh, yén begitu raos déwa, lancar siap di tajen pada tajen jani. Sanja. Oh. Pira yata kawisayata menawa sampun pupakakan Swadarati. Nah, yén begitu raosé raga jog-jog. Terus Gusti Patih sampun makiring, oh, woi, hei, jauh. Mriki, jarak jauh, madam. Nggih, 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 laris entu. Lurus, lurus, puput. Yén sing pepah, yén sing pet bapak sira Rakriana Patih ki sebut. Sing teka mai ngenuh. Mas, ayo, Ti. Hei! Lurus, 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 lurus. Bisa geni kowe. Muka kedunun Ki Kebo Semang. Dadi maka patih ada nak nantang mesian. Makelo kadi rasa. Makurung sing tean manusa. Né dadi ada nak nanging tawang. Buka gining, buka gining, Rakriana Patih. Ayo luir wong pawis iku yang ujar pingan iku. Ira kawisayanti, ira kena. Ingat pingan iku. Lengan kena sojar sira Ki Kebo Semang. Yan tan lepak suku kiwa tengen mas takut ibu marwataning siti. Tan mundur setapak kaligih kita. Liak nista. Wah. Iya. Yatna, yatna begitu. Wananing mangkana enak pada adan siapa pun. Hadir. Orang ada, ya, ada. Anu buah, luru, putih, kemulah, putih. Kocap makuang anak. Menurut setapak sinusi. Sopon sinusi ini. Pamudi dening pati, macan resmi. Oh, cingak, cingak, luwih gunung Mahameru. Jaya, Melayani ya. Melayani pedang lawan Sang Hyang Prajapati. Yang wah.